Чарговыя парушэнні прыродаахоўнага заканадаўства інспектары аховы жывёльнага і расліннага свету выявілі ў Івацэвіцкім раёне на рацэ Мышанка. Быў затрыманы жыхар Баранавічаў з электравудай, якая лічыцца самым варварскім метадам браканьерскага лову. Рыба, попавшая в поле действия этой электроловильной установки, теряет даже способность к репродуктивному воспроизводству. Мне известны такие факты, что рыболовы-любители, законопослушные, обнаруживая факты ловли на электроудочку, не дожидаясь сотрудников правоохранительных органов, принимали меры для самосуда над такими браконьерами. Такім спосабам было здабыта 78 кілаграмаў рыбы. Страта прыродзе склала амаль 166 тысяч рублёў. На браканьера заведзена крымінальная справа. Цэлую брыгаду браканьераў затрымалі ў Бярозаўскім раёне, дзе на возеры Спорава імі было здабыта 133 кілаграма рыбы. Был пресечен факт незаконного присвоения 133 килограмм рыбы, которые были, скажем так, присвоены рыболовецкой бригадой, состоящей из семи человек, вот, жители деревни Спорова. Страта прыродзе ад браканьерскага лову склала 428 рублёў. Таксама заведзена крымінальная справа.